Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat betunga. Selamat beperindang mega. Lalu selamat datai ngagai bala ke baru datai ba ruai Dian Linang tu. Nyadi aku meri terima kasih ngagai bala ke udah share cherita tu ngagai kaban-kaban tauka group. WhatsApp ka group FB ka uhh meri besai terima kasih ngagai sukung kita lalu pia mega terima kasih ngagai bala kita ke udah subscribe udah ninga cherita ke dikenatai ka aku nengah channel aku tu. Nyadi peninga penatai aku ke pagi tu tumu pagi tu asai aku ka nampung ke kita. Cherita Garai ba tusun ke 26. Mayuh sida ke nganti cherita Garai tu. Orang ke sigi rindu ke cherita Garai. Nyadi tusun ke 25 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Garai deleka ka aku nangka sida iya baru udah de. Napi penguji bala sida garai. Nyadi kitai bela nemu penguji ke nuntung sida garai lebuh maya ke ba rantau jalai. Nyuka de tingang pungo garai enggau ipar laban ke dulu seduai nya enda jauh ari pangan diri. Tang nasib laban garai tu ke amat lanchar. Nyadi ipar iya ulih taban ke engkechit. De pelaba ka enti ipar iya nya kena. Angka enda entu idup ipal nya. Enda iya mati luput bisi meh patah kaki patah jari kini. Tang enti garai angka enda garai tu temu kitai kering tulang iya ukai baka tulang sida ke semua sida ke dia garai tu suba bisi tulung remaung. Nyadi jenak dia utai enggai nyadi dikereja iya sigi nyadi jenak dia utai enda alah iya pamai udah manjung utai nya sigi alah. Tang meh penyelai Remaung tu enti iya tenda mayuh minta tulung iya enda datai Remaung tu ke orang. Laban nemu utai nya agi alah iya pamai iya nadai mayuh minta tulung. Semadi mih iya tu nyau rauh mayuh minta tulung nyau kekalau panjung iya datai Remaung ke nulung nya. Nya ke enda ngira iya ngena piring ngena pedara. Asai iya mayuh minta tulung orang nya sigi nulung iya sigi datai. Kenya ku cherita tu suba. Nyadi nyau kepuas sida iya udah limpas ari endur nya ati agi kesal meh. Sida iya mupuk bejalai tang dalam pejalai sida iya nadai utai bukai agi ngachau deh nya. Tak nya aja. Nyadi ba runding sida bukai tadi. Sida ngira endang sigi agi bisi utai ke digaga orang kin ke tau medih sida iya. Laban dikira munsuh sigi ngetan panjuk, ngetan peti, ngetan utai macham utai kena medih orang ke nengah jalai nya. Laban enti nengah jalai nya sigi temu sida orang ka ngachau menua sida iya kin. Pia deka runding bala sida garai ke bukai enta deh. Tang utai ke nyadi enda munyi ke runding sida inya. Siti nya aja. Nyo nyadi kenu ko cherita menua munsuh ke dituju sida tu nyau enda jauh. Kebuah sida iya nemu nya enda jauh laban dulu suba garai empu udah enggau re kitu. Ukai semina garai aja suba. Bala sida saging nya pun udah dulu ari garai tang menda lah sida iya. Nyadi sekali tu garai enggau bala saging nyau mayuh sida begulai. Taja pen sida begempung mayuh baka nya tubuh enda sigi tetap kurang, kurang ari ke udah. Kebuah iya pia lebuh maya sida tu ke begulai enggau saging dulu suba dia. Ngurang ke tubuh sida iya enti kitai ingat. Nyadi kira nya udah semak laban garai agi ingat nal iya. Dini enu patut enu sida ngetu. Nyadi rumah sida mitam nya kenu ku cherita pan temu iya. Ari nya tadi Garai lalu ngemai sida ngetu ba endur ke patut. Udah sida ngetu dia malam baru sida ka ngabas rumah sida mitam kin. Pia deka runding Garai tu tadi. Nyadi sida ke bukai setuju magang. Sida iya diatu majak mending ke penemu Garai laban kebuah nya sida iya udah meda. Utai ke delaban garai jarang enggau utai enda alah deh. Nadai kala rumau, kayau enti garai tu ngepun ka. Nya kebuah pengarap sida tu amat penuh amat ngagai garai. Nyo nama deh udah nya sida lalu ngaga langkau pemansuh. Nya. Gaga sida iya langkau pemansuh ba endur nya nyadi kenu ku cherita maya sida ke begaga ke langkau pemansuh nya. Amat bala sida iya tu tak nyunyi kediri sunyi deh sunyi enda entu ragak. Nyadi pia mega sida iya pen enti ngiga utai ke dempa utai ke ka disumpit. Enda jauh ngejang ari pangan diri laban nemu orang ke ba menua nya utai ke ka disatup sida iya ukai entu orang sengapa. Enti iya besatup enggau garai, angka baik agi. Tang sida iya enggai pechah, enggai pamal ari garai, takut ke orang nya tak bisi nyau besatup enggau sida iya. Nya utai ke balat enda deka nangi sida kebuah enggai ragak, nyumpit enggai jauh ari pangan diri, enggai enda begulai. Kenu ku cherita. Nyadi aki kitai saging tu suba pia ga. Taja pen iya nya bisi berunding enggau Mitam maya ke sebedau iya ngelepaska nya tang Mitam nadai ninga utai ku Saging nya laban kapa belulika nya munsuh nya. Pia deh ko runding Mitam nya kebuah Mitam nya suba lalu nikau ka ngagai madah pisang nadai nyelinting madah pisang tetikau ke baruh aja sigi dikira iya mati. Orang nya tadi tikau ke iya. Laban nya ke udah nyerang sida dulu suba deh. Kati enggau utai enda leh. Saging tu lari maya nya. Nyo nama deh saging pan nyau takut. Enda baka pendiau garai, enda baka pendiau iya ke letup-letup lebuh maya ke nurun ari rumah ka bebalas kediri ke udah de tikau ke mitam. Ya deh ko. Nyadi sida iya nyumpit udah nya lemai sida iya ngintu diri dia nyadi chukup maya kenu ke cherita dia meh garai ngemai ipal iya enggau saging debai iya ngabas rumah munsuh nya tadi. Kenu ku cherita, laban nya meh orang ke sigi dikarap ke dia deh. Nyadi garai tu sigi arap ke ipal iya kelimpah ari nya saging nya meh orang ke patut debai. Pia deh ko. Nyadi nama deh saging sigi enda ngai debai kin laban iya keran ka nemu keran ka meda bekeni ko pendiau rumah nya ke diatu. Sekumang mitam nya ke udah ngelari ke dempu ari rumah sida Sudin suba. Ukai enda dikurung iya ke ngelepas nya. Nemu nya nyu bekuta rapit gi. Nemu nya nyu nadai bekuta. Pia deh ko. Tang sida iya lalu mupuk bejalai kin. Ka. Saging tu enggau. Nyadi orang ke dulu endang sigi garai. Udah nya ditangkan ke baing dudi endar ditangkan ke saging. Sida tiga aja nyadi sida bala ke bukai da pesan enda enda dasuh mindah ari endur nya seagi agi sida iya empai datai empai madah ke ni maya ke betul endur ngalah ke rumah laban orang nya. Temu kitai ukai entu sengapa enggai ke kitai tekepapa kitai nyadi mansa sida iya. Nyau nyadi ke dempa sida iya. Pia deh ko garai bejako. Nyadi enda kami tu. Sagi agi dempai madah kami sigi enda. Ni mansang kin dulu laban temu utai nya utai enda alah laban utai enda alah satup kami tu. Pia deh ko sida ke bukai. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida iya pan nganti amat jenuh dia. Nyadi maya nya kira nyau tengah malam ukai maya orang ngalah ke rumah tengah malam kenu ko cherita nya endang ngabas aja. Laban maya nya orang enti ke baru tinduk baru ngali kediri tang enti dek enda nyerang rumah dek ngabas aja ulih maya nya. Endur dek ka meda rumah laban orang udah pulai ke bilik. Nya dek ko sida tu. Ari nya sida iya amat mansang kin sida tiga tu tadi ngabas rumah ke rumah sida mitam suba. Temu deh nya. Nyadi bejalai meh sida tiga belubah-lubah endang baka selama ngena chara subuk. Laban enti garai aja nadai utai deka nangi, nangi ke munsuh nemu sida iya nemu bala sida ke din. Nya utai ke kebuah garai tu tau nyubuk. Nyau nama deh datai sida iya derumah peda sida amat sunyi. Ooh. Tumu enggau orang tu tinduk. Pia deh ko garai. Amat nya unggal. Nama gaga sida tu tak tumu tinduk. Nemu nya tinduk, nemu nya nengkilun ke kitai. Anak-anak tu udah nemu kitai bisi datai. Pia deh ko. Saging tadi eh nyaut jaku garai ninga garai madah ke orang nya tumu tinduk. Nyadi meda baka nya. Sida iya beratika kuta orang ke ba rumah nya. Kenu ku cherita, kuta orang ke ba rumah nya maya sida ke kia dulu suba manah endar. Tang udah ke diatu maya sida ke ngabas kuta baka ke nadai dikibuhka agi, baka ke lama nadai dintu. Kuta orang ke ba rumah nya. Alit amat ati sida tiga tu. Enda patut kuta tu baka kena kibuh. Baka ke nadai dijaga. Pia ga ku sida tiga nya. Kini ke tunga orang tu. Tu tak sunyi rumah tu. Pia deh ku sida iya. Enda senang ati laban kenu ku cherita maya nya. Garai empu madah kediri enda senang ati meda orang tak nadai bemunyi diau dia. Dia megarai tu tadi lalu ngasuh saging nganti nganti da tanah. Nyadi kami dua ipar aku tu kami dua bayang niki niki ke rumah meda. Orang ke ba rumah tu. Pia deh ko Garai. Eh, ni ka nyadi baka nya deh unggal. Enti niki bela niki kitai. Ni ka nyadi betinggal-tinggal. Enti mati sama mati. Legi enti seduai laban munsuh aku kumbai seduai takut enggai nulung seduai. Pia deh ko Saging nyaut Garai tu suba. Oh, enti deka enggau niki unggal, nya ke manah. Angka dek enggai meh tadi. Ami kitai tiga ke bela niki ngabas iya. Iya enda tau enda besedia. Enti orang nemu kitai tauka orang udah ngering ba rumah nya, kitai tiga tu meh orang ke terubah bepantap enggau orang ke ba rumah tu. Pia deka garai. Eee unggal amat meh kitai sama niki enda entu ka nyadi betinggal tinggal pia deh ko saging. Oh manah meh nya enti baka nya enti penemu deh baka nya pia deh ko Garai bejako enggau saging. Nyadi ke batang iya aki kitai ga saging tu suba takut tinggal kediri kia. Nya kebuah jako munyi ke berani ka enggau niki iya enggai tinggal kediri kia. Ukai nyamai-nyamai tinggal kediri ba rumah munsuh. Neh. Ukai baka antu, antu tu tadi enti dia enda puni engka enda ngelaban dek iya. Iya munsuh tu pama iya meda dek dia. Sigi udah meh deh. Nya utai ke dikenangi ke Saging tu tadi. Ooh nama deh kenu becerita. Sida tiga iya lalu sama niki ngabas rumah orang nya. Nyadi utai ke nyelai kenu ko cherita maya sida ke niki geregal ka iya ke rusak maya garai ke bepantap ngelaban sida dia suba nadai diintu macham utai ke nadai deh kereja ba rumah nya. Kenu ku cherita pemangai ke patah nadai digaga. Nyadi pintu pen tukang-tukang ke garai ni mayuh ke terumpang-terumpang ka enda dadu ke orang baru. Nyadi sida nya majak ngerebak pintu kin kitu kulu kili. Nyadi sida iya meda tak nadai orang nguan rumah nya. Nya. Nyadi kenu ku cherita rumah tu pengudah garai ke. Ngalahka sida dia suba. Udah tuai rumah Mitam nya ke ditangkap sida iya, orang ke ba rumah nya lalu ngerarika diri. Enda temu kini ke tunga rari. Nyadi udah meh utai nyau nyamai kenu cherita kira enda patut meh munsuh agi bisi dia. Sida iya nikal ke iya ukai nikal Bambe ke ukai nikal pulai lalu ka diau dia. Sida iya bambe ke utai ke patut dikena debai sida ngidup diri ke bukai. Nyadi bangkai iya ke bisi betegaring sebelah ruai sebelah tanju udah debai ditumbak sida magang. Udah nya tembu diintu sida iya nadai diau dia agi. Maya ngulit pen nadai meh sida dia. Sigi rari ngagai endur ke baru kenu cherita. Nyadi endur nya udah enda diguna sida iya. Nya meh ke nyadi ke temawai alah sida iya. Dikingat ke sida iya amat nya. Temawai alah nama rumah sida iya nya. Nya utai nya tak nadai orang. Neh lebu meh sida garai tauka niki kiya ngumbai ke bisi munsuh dia. Meda utai tak sunyi, kati ku enda sunyi. Endang nadai orang. Eh, uji siang hari tengkilun ke dulu tadi. Nemu kitai. Nya enda. Kemuh malam nya ka mansang kia. Neh enda lebu. Meda baka nya, garai lalu ngemai sida iya tiga, sida tiga nikal ngagai bala ke mayuh din tadi. Nyadi datai ba bala mayuh kenu ku cherita, sida nya nanya. Nanya ka bekeni ko ngerapit rumah orang nya. Nyadi Saging lalu becerita, Uish nadai rumah sida nya deh. Nadai orang nguan. Nyau takut sida nya nemu sida iya. Nemu kitai tu enda alah laban. Nya meh sida nya nyau takut nyau ngelari kediri. Tak enda temu dini ne tunga sida diatu kitai enda temu. Pia deh ko Saging ke nyaut enta deh. Nyadi kenu ke cherita, Garai enda entu munyi laban betul saut Saging nya. Endang sigi amat udah nadai dia. Nyadi sida iya pan nyu baka selama randau sida iya nadai utai ke nangi ke agi. Kenu ku cherita. Nya nama deh sida tu nyu gaga ati nadai utai ngachau, nadai utai ke nangi ke dia. Nyau betundi meh sida iya. Lapa deh munsuh. Dini nya ke bangat berani. Nemu ga nya takut tang lari kediri. Enti sida berani tentu rumah nya penyadi sida iya. Duan sida dia. Enggai ga sida iya. Pia deh ko. Mayuh macham kitai nemu jaku mensia. Mayuh agi mensia mayuh agi macham jaku. Nyadi enda pia ninuk kediri dulu kitai malam tu. Pia ko garai. Nyadi pegila kitai majak ke pejalai kitai tu. Enda patut sida tu rari jauh ari menua tu deh. Tu sigi menua sida iya. Tang kitai kena nemu dini tunga rumah re tu. Pia ko garai. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya amat tinduk nganti ari ke tawas ari siti endur sida ika ngiga dini tunga munsuh. Nya ke ngerari kediri ke sekali tu. Nyadi hari ke siang hari kenu ku cherita sida tu tadi lalu bejalai niti jalai utai ke ditengah sida tiga ke jalai malam nya. Nyadi kenu ku cherita datai sida ba rumah ke dipeda sida malam nya. Garai alit enda ati. Laban asai garai nya meh laban nya udah berapa ga pengelama nya. Enda entu ingat. Garai ni enda alit ati. Rumah nya ke dipeda iya nya tadi ke ditiki sida ke nadai orang nya. Eeh pia deka garai. Nama tu tak salah endur kitai tu deh. Pia deka garai. Ukai tu rumah ke delaban aku suba. Pia deka garai. Rumah ke delaban aku suba nya iya deh. Mah kulu nya agi nama tu tu bisi ditu siti tu deh. Tu pun nadai duan orang. Peda ne nya ke delaban aku suba. Nya mah aku alit ati. Udah retung tinggal tunggu peda ne nya tinggal tunggu rumah nya. Nya rumah ke tunu aku suba deh. Pia ku garai. Tu ukai tu. Kada enda sida tu udah aku ke ngayau kitai ke ngayau suba sida tu bisi ngaga dampa ditu baru engka tu bisi orang bukai ngalah sida tu. Nya tu te bisi rumah tu beketu. Tu aku ingat amat ngaku suba tu udah ditunu pia deka garai. Meda baka nya apu amat suba unggal. Amat suba. Ika, pia ga ko Bayang, ditunu dek suba ingat aku. Rumah sida mitam suba deh. Retung suba sebedau kitai ninggal ke. Tu ukai tu pelaba ka aku tu angka sida eh suba meda nya angus angka ngentak ditu. Tu kadang ne bisi orang bukai deh. Ngalih sida tu kitu. Iya deh ko. Sida nya besaut-saut. Apu pia iya. Angka amat nya. Pia deh ko bala keda iya. Garai nyu tingat ke nya. Ngia suba amat ditunu iya. Rumah sida mitam suba. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Pajak ke aja pejalai kitai. Deh pelaba ka aku enti tu orang bukai ngalah sida tu nyu bedampa ditu. Tentu bisi munsuh bukai ketegal ngalah ke orang tu. Pia deh ko. Nyadi maya nya deh pajak sida pejalai. Iya ma hari nyu terang amat nyu ukai te terang jena dia. Kira iya bisi iya pukul tiga enti baka jam kitai diatu. Nya baru sida iya bisi ninga utai ke chapuh. Nyadi kenu ko cherita. Utai ke chapuh nya tadi dinga sida iya endang sigi rumah orang. Nyadi sida enggai baka ke udah lalu bela bejalai kin nyubok orang nya. Peda sida iya rumah amat panjai. Depeda rumah nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya laban rumah nya ke panjai sida lalu ngelalai kediri dia. Nyadi rumah nya rumah dua buah rumah. Ke nyadi siti aja. Laban kebuah nya dua buah rumah ke nyadi siti, enti kitai ingat orang ke ba rumah mitam suba iya ke ngelari kediri nyaring belida enggau jana suba enda ulih suba lari empai dibunuh garai enda temu nyadi rumah nya ditunu garai. Nyadi kenu cherita mitam ditangkap garai. Nyadi bala sida nyaring tu tadi udah rumah nya tunu bisi ngaga dampa ba rumah nya. Enda jauh ari nya kira semak nya. Nyadi pia mega bisi bala bukai ke enggau sida iya dia. Kira orang ke ka mantu ka nulung sida iya. Enggau datai kia ne bedampa dia laban sida iya nemu sida nyaring tu kerari suba tentu munsuh agi ka datai napat sida tu. Pia deka runding sida nya kebuah sida nya bebebai begaga ke dampa dia. Nya gaya rumah nya ke nadai entu rapit kuta digaga da peda. Nyadi kenu ku cherita maya mitam tu ke udah ngelari kediri suba udah ke dilepas ke saging datai ba endur nya mitam lalu ngemai sida pindah lalu ngerusak rumah sida ke dia ke engka utai ke dia rusak angka munsuh bisi niki kitu awak sida labuh tauka bulih penusah lebuh maya ke niki kitu nya megegal ambih ambih babak macam nya. Te dia dikereja mitam. Nyadi sida tu tadi pindah nuju endur ke bukai. Tang sida iya meda mitam nya udah bisi, mitam nya baru dasuh sida nyadi tuai rumah. Nyadi sida kenu ku cherita betanya ke mitam. Maya mitam ke datai. Apu unggal, amat antu deh unggal. Nasib mede enda enda mati. Pia deh ko sida iya. Kati ko baka bala munsuh ke laban deh suba deh. Ambih unggal. Pia enda sida tu nemu mitam nya ke ditangkap suba laban sida tu udah lari dulu. Kumbai sida belaban enggau bala munsuh tauka mitam kumbai sida nyerang munsuh ke menua kin. Nyadi mitam madah, Ii unggal ka mati aku enti nadai nasib mati aku laban munsuh nya. Amat tegal munsuh ke nama Garai. Tak enda lah laban ne. Pia deh ko. Nyadi bisi munsuh ke nama Saging iya ku ku iya ka bebaik ka memanah enggau aku ngelepas ka aku. Laban iya tu sigi bemunsuh enggau enggai meda Garai. Aku tu baik iya bekerja enggau iya baik iya munuh Garai. Tang aku meda Garai nya ka pepedih laban. Nyamai agi aku mangka ke iya. Ari nya iya udah iya muka aku iya lalu ku pangka. Kada ne mati dia mih iya nya. Pia deh ko. Mitam nya tadi. Aku enda ka ngetat diri dia. Lalu ngelari kediri. Enti aku ngetat ke empu dia tauka aku tu begulai enggau Saging nya. Ngelaban Garai dua iko kami dua enda metan aku meda penegal iya. Aku tau baka ke megai anak mit iya. Ngiring nangkap aku ngemai aku ngkechit. Ukai utai patut laban. Legi pan enti aku nemu rita Garai nya bisi datai ditu rari meh aku. Pia deh ko. Mitam nya bejako ukai utai laban nya. Antu Garai nya. Tang enti bala iya ke bukai. Nadai aku tu nangi. Pia deh ko. Mitam becerita enggau bala sida iya. Nya nama deh leka kitai sida Mitam tu ke becerita pasal garai tadi. Nyadi diatu kitai nyengunang bala sida garai ke meda pemanjai rumah sida nengkilun ke nya dia. Kenu ko cerita sida tu udah nemu gaya rumah dia nyadi kuta nya pan jelan iya pengerapit. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida iya lalu mulai ke dempu nganti hari ke malam. Nadai ibuh dabas agi laban nya udah ditengkilun ke siang hari. Haa orang ke rumah nya kenu ko cherita anang semampai ngering diri belama laban nemu enda entu nyamai diau dia pama kitai udah bemunsuh enggau bala Iban. Pia deh ko enti kitai enda bejaga. Enda sekali-sekali sida akan dapat kitai baru. Ari nya enda tau ilap. Amat sida tu enti semaya ke bejaga endang sigi semampai besilih betukar belama deh. Enda tau lepa rumah sida siang hari baka nya malam baka nya. Tang tang penyalah sida iya kenu ku cherita sida iya bejaga nya ba mua kuta ukai tak ngeliling rumah. Nya iya nyadi munsuh bala sida garai ke nengkilun sida enta deh. Nadai ibu deka masuk ngagai mua kuta ke ngabas rumah. Tepeda orang ari jauh aja. Nyo nama deh kenu ku cherita maya nya hari nyau malam dia megarai lalu madah ke bala iya nyadi dep pelaba ke aku malam tu manah enda kitai ngalah ke rumah sida tu. Nyadi kitai bagi unggal pia deh ko garai. Nyadi aku ngah tengah niki ngah kuta. Nyadi dek unggal garai unggal Saging puting mekilik ngemai bala puting mekilik. Nyadi Bayang dek ngulu ke bala ari puting mekulu enggai nyadi enda bebagi kira bepecah meh kitai sekali tu. Pia deh ko. Garai tu tadi bejako enggau bala sida dia. Nyadi kenu ku cherita ka magang setuju magang enggau aum bai garai. Nyadi sekali tu tau bepechah seduai mipal. Ngelama tu enda kala bepechah laban iya chukup nyaga ipal iya. Takut mah ngelepas kipa tu. Umbah iya ga ipar nya deh. Lanchat diri. Tang kenu ku cherita sekali tu iya ngelepas kipar asuh iya ari ari ulu iya tengah. Nya nama deh chukup maya dia meh sida tu tadi lalu niki ke rumah kenu ku cherita. Nyadi Garai amat munyi ku iya, iya niki ba tengah-tengah laban iya endang sigi ka ngerenchah tengah selalu iya ba tengah endang sigi tuai rumah pia deh ko. Nyadi iya niki ngan tengah nya. Nyadi ngegarai tadi nadai chechamang niki makin tetumpu iya pintu. Tumpu pintu pansut lalu bepantap enggau orang dia. Nadai lama iya ngelaban orang bukai enta deh. Nyadi maya nya kenu ku cherita utai ke delaban iya kenu ku jako ka ngelaban orang ke kering tauka tuai rumah dia iya ke tengah enda sigi tuai rumah. Sida tu enda nemu mitam bisi dia enda temu. Enda nemu sama asal nya rumah munsuh dah laban aja. Enti mitam nya empai temu kenu ku cherita sida tu agi ngiga enti rumah nya udah ambih. Aa baka nya ku nya tadi. Nyadi nyau kepuas puas nyau mayuh meh ulih garai ke ba tengah. Nyadi garai tu tadi nganti orang ke puting mekile nya ke bisi. Bemunyi tauka utai ke stap aja din nadai nya. Lalu enda niki orang ke putih mekili enti deh. Iya ke betuai ke Saging. Laban Saging bisi bejaku enggau sida iya kenu ku cherita. Saging tu tadi ngasuh sida nganti dulu. Aku ngabas sida kulu kin, puting mekulu kin dulu. Enggai ke sida enda niki. Udah sida niki legi, udah sida berengkah bepantap enggau orang. Nya baru ku nikal kili kitu ngulu ke kitai niki. Ngai ke sida nya takut lagi laban kitai nemu bayang nya. Ukai nya berani nya deh. Enti kitai enda nganjak iya ke ngelama tu peda kitai berani laban nya bisi ngering kipal iya. Pia deh ko Saging. Haa enda niki meh sida putih mekili kenu ku cherita. Nyadi maya nya Saging lalu belanda ngagai putih rumah Mekulu. Datai ba putih rumah Mekulu bala sida bayang baru ka niki. Iya meh bala sida bayang nya baru ka niki kenu ku cherita. Bayang tu tadi lalu baru betumpu niki ke atas lalu numpu pintu re ke Mekulu. Udah iya numpu pintu bala sida ke entudi nya tadi lalu bela bepechah numpu pintu siti siko ah ngalah ka bela ngai alah deh sida tu. Nyadi kenu ke cherita Saging lalu niki entudi Bayang. Benung Bayang nya baru ka masuk laban nya tadi ngai nyuka ke sesertai ga sida nya. Dia meh Saging nya tadi kenu ke cherita lalu ngentum ke sangkuh iya ngagai Bayang. Udah sangkuh iya ngentum ngagai Bayang, Bayang lalu manjung madah diri mati, Saging perlu belanda ke tanah terjun ke tanah baru lalu niki. Ngah puting beraya mekili. Nya baru iya ngemai bala iya niki mekili. Nyadi bayang tu tadi mati. Mati dibunuh Saging. Enda temu nya tadi. Bala sida ke enggau tadi pernah nemu nya ke Saging munuh laban iya tadi teniki enggau dia dipeda. Udah Saging udah bayang nyerauh madah diri mati iya lalu terjun ke tanah baru. Nyadi tadi amat meh. Bayang nya dulu niki kenu sita. Udah ke numpu pintu laban Saging ke enggau ga entudi dia. Nyadi bala bukai bela numpu pintu kediri nengali deh. Nya sida enda tepeda ke Saging nya ke numbuk Bayang enggau Sangkuh. Nyadi mati meh tudah Bayang. Saging lalu belanda kili lalu ngemai bala ke ari ili niki nya. Nyadi iya niki ari ili baka nya endang betumpu ke pintu nya kenu ku cherita. Nyadi sida iya bendar enda belaban iya ke ari ili nya bendar belaban iya ke ari ulu enta deh bendar ga belaban. Bala nyadi bayang ti nadai meh mega bala ke bukai bendar enda besatup. Nyadi kenu ku cherita kepuas-puas sida iya bepantap ngurang ke ba rumah nya. Bala sida iya mayuh tinggal. Nyadi pia mega bala ke dulu ke Saging ari ili pen mayuh tinggal. Saging kenu ke cherita lain udah iya ke bepantap numpu pintu orang ke ari ili enta deh orang nyu niki nyu dudi sida iya. Nyu ngai nginsit sida deh sida dudi deh. Iya ga Saging dudi niki. Nyadi. Dudi meh sida iya mansang deh. Nyadi ngurang ke ari ulu tu tadi. Udah mayuh pintu udah tumpu orang. Nyadi sida ke ari ili bisi ne baru menua tiga iti laun sida nya. Tang taja pia mujur ga sida nya nyu ke puas puas kenu ke cherita nya baru garai tu tadi laban iya ke ba tengah lalu tepeda ke orang ke besai amat pansut ari bilik ukai garai ngempu pintu re nya. Orang nya tan numpu pintu ari bilik nyen keruai nasib garai enda selentang pintu nya laban iya ninga munsuh bisi datai ngalah sida kia. Sekali maya pansut enda nemu sapa orang ke enggau belaban nya iya perlu bepantap orang nya. Garai tu ka ne nemu nya endang sigi mitam laban da pelaba kia nadai orang bukai mesai nya. Sigi mitam pia deh ku iya. Nyadi seduai sama bepantap dia. Nyadi nama deh Mitam enda nemu nya ke garai laban hari kemalam laban orang tu bepantap tenak enggau panjung-panjung. Enti munyi enggau jako temu iya jako udah temu. Garai tu ngelala iya kenu cherita iya ke enda ngelala garai. Nyadi seduai bendar bepantap. Nyu kepuas-puas seduai bepantap dia hari penyu mupuk terang nyu. Ngalih meh kedini hari kenu cherita. Nyadi bala iya ke ari ulu tadi dek ketuai ke Baing kenu ku cherita nyu baka ke enda entu nginsit sida iya. Laban bisi sida udah tinggal laban orang deh. Nyu enggai nginsit ari ulu tadi laban orang ke agi besaup sida ari ulu. Nyadi garai tu tusah amat ati meda bala ke ari ulu nya laban nya sigi temu iya. Bala ipal iya ke rulu nya tak enda nginsit. Balat nyedin pia deh ku iya. Nyadi iya ka nginsit kin enggai ke orang ke besai enti tadi ngelaban bala ke bukai ke enda nentu tan ke legi. Laban nya pia deh ko. Nyadi iya majak kediri bepantap enggau ngelaban ke besai nya. Nyadi nyu tawas tawas ari kenu ku cherita nyu kira ke baka ke nyu ka dikelala nyu ka dipeda. Gamal-gamal orang enggau pantap. Dia meh mitam tu tadi nyuka ngelala orang ke enggau iya bepantap nya orang ke dikena orang ke diketakut ke iya. Ari nya mia nya tadi kenu ku cherita bisi ati ka lari bisi ga ati iya ka ngelaban tang berunding dua tiga kali maya ke belaban nya tu sigi temu enda alah laban. Pia deh ko iya. Laban iya udah jera ngelaban iya tu dulu suba. Tang kati ku enggau. Iya ga orang ke patut dikandal ke ngering ke rumah nya. Laban aja meh nya. Bendar meh seduai belaban udah nemu iya udah nemu nya ke garai ka ngelari kediri ngan nyadi. Ooh bepantap meh sida dia deh. Nyadi orang ke ari ili enti kenu cherita nyau kepuas-puas nyau nganjak datai tengah dia. Ke betuai ke Saging nya tadi. Dudi sida niki ti dulu ga datai ba tengah ba endur sida endur garai tu tadi kenu ku cherita laban garai tu nganjak iya tadi nganjak kulu nganjak kili garai tu iya ke ba tengah ti ni ku iya nya. Nyadi udah ke betemu enggau mitam nya nya kena nginsit lama bepupuh enggau mitam nya orang bukai enti nawih nawih kia tawih kia sigi udah mitam tu ga lama enggau iya bepupuh. Nyadi nyu ke puas-puas orang ke rulu nya sigi dep perati ke belama tang enda nginsit tang enda nyamai ati iya meda orang ke rulu nya enda nginsit. Tang kati ku enggau ka engkechit ninggal ke engkechit ke ulu kin kira ka nyaup ipal iya din nyadi enggai ke bala iya ke enggau dia bepantap ba tengah nya delaban mitam nya legi sigi tembu. Nya utai ke nangi ke iya. Nyadi. Taja penyena nginsit peda iya agi mengkang pantap ga din. Nyadi iya awak ke nemu ngira diri. Pia deh ko runding aki kitai garai tu suba neh. Enda iya nemu ipal iya nya ke udah mati din deh. Iya nyu majak ke pantap aja. Nyadi ari tawas nyu terang amat utai dipeda sida nyu bela ngelala munsuh enggau pantap. Jam kitai ngelala kitai nyu ukai tak lebih-lebih jana dia tu. Nyadi peninga cherita garai ba tusun ke 26 leka ku nengka tu. Tusun ke 27 dinga kitai baru pegila bah bekeni mega iya garai tu ngelaban mitam tu ke sekali tu minta tulung. Orang ke nulung iya ke enda. Tang bekeni ga iya iya enti iya nemu ipar udah mati. Temu iya nya ila mati laban sapa tauka enda. Nyadi ba tusun ka datai dia kitai nemu ila. Nyadi sekali tu kira ke naka tu cerita garai nyadi aku minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama mela bekunsi cerita munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja terima kasih Tuhan merekat kitai semua.